Azul d aḥmayan. Azul fell-awen a Leqbayel, a wid iḥemmlen tudert. Ha-tt-an tudert ay atmaten, d tagi umi qqaren tudert. Wagi umi qqaren l'oxygène. Wid ikerhen tudert, nwekkel-asen Rebbi, wigi ḥaca Aɛraben yettxemmimen a lmut deg wasmi d-lulen. Nekni deg wasmi d-nlul, nḥemmel azegḍuf. Atan yezzi-d akk uzegḍuf dagi, xas akken itteqqes, meɛna yesɛa aṭas, aṭas n leḥwayeǧ i ɣ-inefɛen, am la chute de cheveux, am takka, kul amek i s-yeqqar, takkent. Sired yes, sired yes, wagi d Iṛumyen i wen-iheddren, mačči d Ḥmed Aberkan. Kkes-d afriwen-is, serkem-iten daxel n tasilt, eǧǧ-iten ad ismiḍen, ḥukk-iten i uqerruy-ik, takkent ad tafeg, la chute de cheveux ad truḥ. Wagi diɣen takit setten la tige-ines. Sɛan la tige s wadda-agi, la tige-agi tameqqrant setten-tt, telha mliḥ mliḥ i ṣṣeḥḥa n bnadem. Donc d tagi iwumi qqaren tudert. Ttjur-agi akk i ɣ-d-tettwalim, d ttjur i ḥemmlen Waɛraben ad tt-sserɣen, mi ttakent-aɣ-id aṭas n leḥwayeǧ. Ta tettak-d lmakla i lmal, ta ttdarin deg-s yefrax, ta ttalin deg-s yibkan, ttprotijin iman-nsen, ta tettak-d tili mi ara yecreq yiṭij, kul imɣi, neɣ kul la plante, neɣ kul l'arbre yesɛa nnfeɛ-is. Il est utile. Finalement, d wigi, d la nature i inefɛen wala nekni ay atmaten. Nekni nenfeɛ kan i usefsed. Ad tettwalim ijeǧǧigen-agi irkelli. Tagi d tamurt taqbaylit. Tagi i d la Kabylie. Ha-tt-an akken i tt-ḥemmleɣ nekkini. Ay Iqbayliyen, anda ma tellam, ḥadret tawennaḍt, ḥadret tezdeg n twennaḍt. D ṣṣeḥ nestehzay aṭas. Ayɣer? Parce que ur nesɛi ara des campagnes de sensibilisation, la ɣef la plantation des arbres, la ɣef tezdeg n twennaḍt, ddula neɣ la mairie i nesɛa, lmir mi t-id-tesbeddeḍ, ad yettxemmim kan ad yeččar lǧiban-is. Ur yettxemmim ara amek ara iɛiwen tamurt-is. Rnu-yas aman, aman ay atmaten, ilaq ad tḥarbem fell-asen. Isaffen-nni, iɣeẓran-nni i nesɛa di tmurt taqbaylit, ilaq ad d-uɣalen. Amek ara d-uɣalen? Ilaq d nekni ass-agi, surtout, surtout la diaspora-agi, wigad yellan di Fransa, les cagnottes-agi akk ad d-njemmeɛ, ad d-jemɛen, mačči d takerḍa ad takrem, ma yehda-ken Rebbi. Ceggɛet-ten pour des villages pilotes, wigad yettxemmimen, ad nexdem ibarajen n wasif, deg wasif, ad nexdem ad d-nqerreɛ aman-nneɣ bac ad ten-nejmeɛ, ad d-nqerreɛ iɣeẓran-nneɣ yettruḥun un peu partout, wa nḥarbet ɣef kullec. Donc aman, tessnem akk aman, tesɛam akk isaffen, teɛyam tettɛumum, nefɛen waman, ama i tissit, ama i yiɣersiwen, ama i lḥut, ama aṭas n leḥwayeǧ i yesɛa. Aman sɛan mliḥ lfayda diɣen di temɛict n Uqbayli. Ay Iqbayliyen, mi ara d-teffɣeḍ à la nature, ad d-tafeḍ ttjur, ad d-tafeḍ tili, yella wanda ara teqqimeḍ, ad truḥeḍ s vélo, ad truḥeḍ à pied, ad tawiḍ tawacult-ik, ad tqeṣrem, ad teqqimem. Akka qqimen wigi, juste en face-inu kan, d Iṛumyen, d arraw n Ɛisa, ɣef le banc, ad ttxezziren aman, ad ttxezziren asif-agi. Wagi d repos, wagi d repos, lmux lɛebd. Ad tekkseḍ l'angoisse, ad tekkseḍ stress, mi ara tettwaliḍ kulci yeǧǧuǧeg. Kullec d azegzaw. Ass-agi, teẓram akk d acu yeḍran di tmurt-nneɣ. Adabu amesbaṭli yesserɣ-aɣ. Yesserwa-yaɣ lḥif, u yebɣa ad ɣ-yessimes. U iruḥ ar taddart, l'architecte de la révolution, bac ad tt-yessexnunes. Donc ad d-iniɣ, ay atmaten, ay Iqbayliyen, afus deg ufus, taɛkumt ad tifsus. Xaṭer ulac d acu ara s-d-tekkseḍ mi ara tkecmeḍ akka daxel lexla, ama mois d'août, ama mois de septembre, ama mois de juillet, di lḥuman ulac mi ara tafeḍ akka aman zgan llan, xas deg unebdu ad tafeḍ aman. Aman-agi, donc, amek ara ten-id-nqerreɛ, ay atmaten? Ad ten-id-nqerreɛ s ibarajen. Ilaq ad nqemmet cwiya tamurt taqbaylit, ad s-nxeṭṭeṭ, ad s-nxemmem. Ḥaca nekni kan i yettwaɣen, nekni kan i yenṭerren mi ara d-yaweḍ unebdu. Wiyaḍ akk zhan, nnecraḥen, ferḥen, ma d nekni nezga nerɣa, nezga nessufri, nezga qerḥen-aɣ, zgan srun-aɣ, zgan cewwḍen-aɣ. Donc, ay Iqbayliyen, ḥadret tawennaḍt-nwen, ḥadret iman-nwen. Atan ara ttpreparin aṭas n leḥwayeǧ. Acu ara wen-d-hedreɣ ɣef waman? Ḥadret anda yella ucaṭu d'eau di taddart, anda yella ucaṭu d'eau di la ville, di tɣiwant, kra n wanda tesɛam acaṭu d'eau, kra n wanda yella lɛinṣer, ad weṣṣiɣ akk surtout lǧemɛa n Sariǧ, ḥadret ɣef tliwa-nwen, axaṭer atan iprépare un coup nniḍen mortel, axedmen poison, axedmen daɣen takit la poudre ar daxel n waman, ar daxel ifrijider. Mani iruḥ wabɛaḍ, a wen-yini ad vérifier acaṭu d'eau, mani iruḥ wabɛaḍ, a wen-yini ad xedmeɣ aya, ur t-ttamnet ara. Xedmet iɛessasen, xedmet akadna, xedmet igeryajen i ucaṭu d'eau-nwen, ad ken-ihdu Rebbi, ay Iqbayliyen, les KDS yettaken afus. Ḥadret anda tettamnem. Yezmer ad d-iruḥ ad k-yefk 2 imelyan, 3 imelyan, 10 imelyan. Ad s-teǧǧeḍ ad iɛeddi ar ucaṭu d'eau bac ad k-ineɣ arraw-ik, ad k-ineɣ tawacult-ik. Cukkteɣ ur tqebbleḍ ara. Cukkteɣ d leḥram fell-ak. Xaṭer neẓra aṭas n Leqbayel ur yettawi aɛebbuḍ, aṭas seg Leqbayel ur ẓrin ara anda teddun, aṭas seg Leqbayliyen i iɣeflen ass-agi, ǧeɛlen xawa xawa-agi, yella wacu d-wwin seg-sen neɣ ḥemmlen-ten. Donc, ad wen-d-iniɣ ay Iqbayliyen, ɛasset iman-nwen ɣef les châteaux d'eau-nwen, ɛasset iman-nwen ɣef waman. La préparation-agi xedmen akka lku n tmes ur ṛwin ara, lku usimes, laṣel-nneɣ, lejdud-nneɣ, Larebɛa ɛzizen ur ṛwin ara. Tura atan ad ttheggin un autre plan, un autre complot, plus grave encore, d aman n tmurt taqbaylit, ad sen-xedmen poison. Zemren, zemren kullec. Leḥwayeǧ-agi zemren, uɣen-d kullec. Zemren ad d-aɣen lmut i tmurt taqbaylit, mu zmiren ad d-aɣen tudert. Ayɣer? Wigi d aɛdawen n tudert. Akka i gan Waɛraben, akka i gan Iɛerbuben. Kuni kerhen-aɣ, xas akka ur ɣ-zmiren ara, lameɛna sɛan iṣurdi ass-agi, zemren ad ɣ-d-aɣen lpoison, zemren akken zemren uɣen-d un matériel sophistiqué, akken zemren ssawḍen xellṣen lɛibad ara sserɣayen imudaɣ ur nekklawen Ṛebbi. Izemren diɣ ad xellṣen wiyaḍ, ad ruḥen ad sxeṣren, ad poisonin aman-nneɣ. Ḥadret iman-nwen ay Iqbayliyen, d ayagi ara wen-d-iniɣ.